Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, depan ki ler zot pe get sa video la, e bienveni dan mo emision ki nou apel Water with AB. Water with AB. Water with AB. Water with AB. Team AB, Team AB. Team AB, Team AB. Team AB, Team AB. Yo. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Tou depan ki ler zot pe get sa video la, e bienveni dan mo emision ki nou apel Water with AB. Ek zordi, se la dernie epizod de sezon 1 de Water with AB. Mo kone boukou dimoun ti kontan get sa emision la, me se nou inn amenn ler pou nou met fin a sa sezon 1 la, parski nou vini avek enn sezon 2 tre biento avek enn platform pli gran. Alor, san pli tarde, mo invit zordi dan mo plato misie, enn misie ki li mo vwazin, li, mo konn li bel lepok, li gagn 4, 5, 6, 7 an par la, ek li toultan la avek mwa, li toultan siport mwa. Mesdames et messieurs, sou vos applaudissements, mo met sur le plateau, Monsieur Ravindranath Rowin Rami. Alor, bienveni dan mo emision, Misie Ramit, ek tching tching, kouma tradision dan sa emision la. E san pli tarde, nou pou al lor nou reply comment lor video, anba lao, lao anba, anba delo, lor delo, ek lao delo. Alor, premie comment, se par Island Vibes ki dir nou koumsa. Top mo video la, an pasan, seki mo mari apresie dan zot bann video, seki avan tou zot met nou langaz kreol an fors, wi, dan zot bann video. Se pou sa mo swiv zot channel. Wi, exakteman, dan tou nou bann video, nou pou promouvwar langaz, kiltir morisien, parski nou kapav fer angle, me selman nou, nou Morisien, nou pou promouvwar nou langaz, nou kiltir. Dir nou osi, PS, ena enn de Morisien ki pe fer vlog lor YouTube, e pourtan fer sa dan Moris mem. Nepli konn koz kreol, bizin koz franse. Avan tou soz, bizin fer rekonet nou ti zil, nou langaz premierman. Big up, respe a lekip AB Pro. Mersi boukou, Island, to ena totalman rezon. Mwa osi, mo ena pa mal de bann channel ki dir mwa, bienvenue sur cette channel 100% mauricien. Aujourd'hui, on va faire découvrir blablabla. Kan channel 100% mauricien, kan to koz morisien, se kreol. Li bon, nou enn pei, kouma dir, miltikiltirel, koz angle, franse e tou. Me selman kan nou koz Moris, se kreol. Alor, bien inportan, si bann dimoun ki abitie fer vlog, tousala, be bien inportan met zot langaz mama dan zot bann video ki apel kreol. E next. E next, se par The Drift 1102, anba delo, lor delo, pie dan lo. Bann zanfan pie dan lo, zet nou dan nou bungalow. Ayo, kout koko. Non, kout roz. Le koko de nou, sa. Mersi boukou, The Drift. Wi, delo, ti mari, to mari fer enn experyans extraordiner ki mo'nn pase. Mwa ki dimoun inn demande si vremem mo per delo. Wi, mo ti per delo, mo konn naze dousman, dousman, mo konn dekouver lamer, mo bien kontan lamer. Ek siman tre biento, nou pou ena ankor bann video lor lamer. Stay tuned, subscribe, pa bliye aste zot merch osi, ki link dan deskripsion. Mersi tou bann dimoun ki pe aste, nou gagn pa mal de komann. Me kontign aste, kontign siport nou, ek next. Next, se par DJ Jamel. Li dir nou koumsa, kifer bizin ena Sky to Be dan sa video la. Alor, mesdames et messieurs, ena de trwa komann mo trouve, zot dir nou kifer nou bizin met Sky to Be dan zafer. Be, a se moman ki nou pe fer sa video la, mo ti pe dir Sky, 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 sa li vinn dan mo latet. Ek nou, nou kone Sky to Be, ena bann problem ki pe arive, ek aler la, se pou enn fun, mo dir sa. Mo kone mo pa'nn bien fer, mo pa'nn bien fer, mo met sa, mo ti bizin dir sa, me mo trouv li funny, mo met li. Alor, si zot santi zot koumsi zot mal pran mo joke, mo sense of humor ki sa ler la vini dan mo latet. Zot mal pran li, eskize mwa, de antie lekip, anfet, mwa, mo dir li, mwa, mo met li, eskize mwa. Me se sa, nou pena nanye kont Sky to Be, se enn gran artis, nou bien tann so sante, ek nou espere ki biento nou dekouver exakteman ki'nn arive, eski li koupab ou non. Ek se sa, hein. Ek san pli tarde, mintnan, nou pou al lor nou deziem segment sa video la ki nou apel Meme Review. E vwala, nou vinn dan nou Meme Review, ek premie meme nou pou gete mintnan, li paret lor lekran, ek nou pou get li aster. Premie meme ki'nn send nou par Anushka Nouhala. Mo pa Anushka Nahula. Ok, sorry, mo mal dir to nom, li dir nou koumsa. Sa moman kot to koup piman la e to bliye lav to lame, to al pise. Ah! Mo ti pe atann, mo ti dir, gat lizie, me selman. Deza, li fer sa, non? Non. Zame? Next. Next, se par Met.aki. Li dir nou koumsa, type of headaches. Migrenn, Hypertension, stress, when my friend sits. Mesdames et messieurs, mo enn tre gran santer, mwa, biento mo vinn enn santer. Big heart today, pyar sa dil mera. Deziem, I mean, sa fer, this is a voice. Mo dir kouma The Voice. Dan bann César pou vire, me selman bann ziri pa pou la. E next. E next, se par Jema_1404. Caption 10. Tout ki met. ईश्वर का आशीर्वाद होता है एक चुटकी सिंदूर। E next, next e dernie, se par Kouchi_30_. Dir nou dan lasal exame, kan to pe esey rapel repons, mo latet. Se kwa? Super. Ah, souvan defwa, inn ariv mwa sa, hein. Kan mo ti pe, mo pa bat sante, ki ti pe dan mo latet, se bann fim ki ti pe zwe. Parski toultan mo ti ladan, mo ti pe kalkile, wey, sa fim la, mo pou paret, bla, bla. Sa ariv twa, ti gagn sante, twa? Ou konn sante ti pe gagn dan latet, mwa. Mo dir? Mo dir? Mo dir. E vwala, medam e mesie, sa se bann meme review ki nou fer sa semenn la. Ek nou kontigne, anfin, se lafin de lemision, kapav dan sezon 2, nou pou esey fer bann meme review, me pou le moman, mersi boukou tou bann dimoun ki avoy bann meme. E se lafin, pa neseser zot kontign avoy nou meme pou linstan, parski nou pe aret lemision la. Mersi boukou tou dimoun ki avoy nou, boukou dimoun avoy nou, e dezole si nou pa resi view zot meme, me nou fer de sort ki nou kapav, nou get enn kou lor Instagram, seki nou kapav fer, se pa nou get bann meme la, nou pou react lor sa, lot. On va voir, parski nou pa kontan desevwar zot. Me mintnan, inn ariv ler pou nou fer le fameux prank call! Ta, ta, ta. Alor, medam e mesie, pou sa dernie prank call ki nou fer dan lemision What Else Depi la, nou desid pou prank enn de bann artis ki ena dan Moris, madmwazel Nishi Biari. Bann moman kot nou gagn so nimero, mo transfer pou mwa, ek nou telefonn li, ek nou prank li, nou dir li koumsa ki, ekoute, zot tande la. E tiamon, li pran la. Monsieur Nathan. Allô ? Allô ? Oui, bonjour, c'est qui ? Oui, c'est bien mademoiselle Nishi ? Nishi Biari, c'est bien ça ? Oui, c'est moi. Oui, ici Jonathan, de production Light and Sound. D'accord. Oui, ok, oui. Je viens de voir votre film qu'on appelle Selfie, hein. C'est bien ça ? Oui. En fait, je suis un directeur de film. Ah, ok. Ok, oui, je suis actuellement à Maurice. D'accord. Oui, et on cherchait des personnes pour faire ce film-là, 100% mauricien. D'accord. Donc, vous avez en tête un projet. Exactement, c'est ça. C'est un long métrage. Ça va jouer à la France, Maurice, La Réunion, hein. C'est un grand projet et c'est pour ça, j'ai vu Selfie à la recommandation de la MFDC et votre performance dedans était absolument très, très douée, hein. Merci beaucoup. Merci. C'est pour ça que je vous dis qu'il y a un rôle dans le film. Oui. Ok, le film, c'est basé sur les serpents. C'est basé sur ? Les serpents, c'est un film de la nature. Ok. Et c'est un peu comme si vous demeurez un serpent qui vous a fait comme si des hiss, hiss. Ok. Oui, c'est ça. Et donc, en fait, moi, je vous aurais suggéré, parce qu'on se rencontre et qu'on en parle. Oui, c'est ça, c'est ça, ça sera meilleur parce que sur le téléphone, c'est pas très approprié. Mais je vous dis qu'il y a un casting la semaine prochaine. Si vous pouvez venir là-bas. Oui, c'est pas nécessaire de faire le casting, vous venez me rencontrer là-bas. Ça serait top, on peut se parler. Mais le film est basé comme ça, et êtes-vous prêt pour, comme si, faire un rôle d'un serpent ? Je dois savoir l'histoire et sur quoi ça sera basé, si c'est une comédie, aventure, fiction, action, peu importe, je dois savoir. Oui. Donc, je pense qu'on en parle lorsqu'on se voit. Allez, ok. C'est bon ? Oui. Et je vais vous envoyer mon email adresse, si au cas où vous avez quelques détails que vous pouvez m'envoyer, comme ça, je vais... Oui. Setadir, se bon, se bon, e sa sera, e se la tournaz, se inpe a Moris, ek inpe dan Lafrans, ek inpe dan le Nouvelle-France. Ok. Isi avek prodiksion. Dan nou emision Prank Call, e nou desid pou prank twa zordi, e nou gagn twa bon kout. Mo kase fini. Wey, mo kas, mo kredi fini, mo pran so portab, telefonn twa. Bon, chek emision la merkredi, nou gagn enn bon kout. To pe tande? Ah, mo fer talien. Wey, to pe tande la? Wi. Wey, savedir chek emision la, to get sa, nou prank twa. Mersi, mersi. Hein? Pou al emision, li. Emision, non? Non, non, pa kas latet, non, nou met sa pou tonn zour la, sa, non, met. Non. Wey, met sa, pa kas latet, twa. Wey. Wey, me nou pran, nou pran. Aret sa, to fer, se, aret pa la zordi. Hein? Ale, manze, ale, ale, bon apeti. Ale, apre mo rann kontak ar twa. Ale, bye bye. Ale, bye. Et voilà, mesdames et messieurs, nou prank mademoiselle isi, bienvenue isi, bien ki twa, Nagin, Nagin, Nagin. Se koumsa enn rol, misie fer Nagin. Isi, se enn video avek mwa, Nagin. Et mesdames et messieurs, c'est la fin de notre émission qui s'appelle Water with AB. Et que, voici, merci beaucoup de kontan sa emision la. Nou fer enn premie review. Maintenant, nou retrouv zot tre biento pou enn sezon 2, pli gran, enn emision de avanse. Ek pou ena bann invite, pa bizin zafer, nou pe an prose, nou an preparasion pou fer li. Ek, wey, pa bliye chek nou video sak samdi antretan, ek nou retrouv zot samdi antretan. Koz enn pe tar. Trouv zot lasemenn samdi pou enn nouvo video. Peace! Hey, hey, hey. Pa bliye aste zot merch. Pa bliye aste, mem link dan deskripsion. Pa bliye kontakte nou bann event, sa la, live event, lot, lot, ek cheers. Peace. All I been through is your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out on live, bro, ayy. That bitch don't wanna be